Meeting lo gíduai delegate logom ngolu, kai bírmé bírang kinmapé amrong urum sugela aipé delegate meeting logom nitogom momodungai. Rodokké yumérupé mokok sugela démpé, gastric bemar anggadungai. Tothapitu nitom monam dém ngo mélumangai. Supak gom ai ngom milbong aipé dudom bada biduai no nitom moyoka émna pam méduai. Émdak gom ngo yumngak sumogela duksi duksil nitom mokap gídu. Oh, nokké milbo dé bai support mangai? Support mangai bí mane. Oh, bí oko sekai kala dilo momunye gom bí ajok maya karang. Édémpila supak bím yumngak sumogela ngo asok gíduai. Édílo sin ngoye mane, okay, kono ngoye duet ko moma. Karon bí ngo ingné tung. Ngoluké moying mane ingné keralo makbol moma. Kintu silo mane Dilip Taid, special Dilip Taid. Kumríksudung, video kané takam régam lopé, silo kanu video sopé. Régama silo Majuli Goromur sopé gídung, ngoluké Mising régam aralo, aipé tatpotanpé nitom tomné. Ngoluké odo air do aipé bulu famous dungai, ngoluké Bhanumati Doley, Kunjolota Kaman, Torulota Kutum, Nobojyoti Lagasu, édémpé dekko ngoluk Mising singer é, odo air do aipé nitomém tomdungai, anu nitomém tomdungai. Ngoluké yogla dungkuné, mopun kudém ajjoko buluké ainam aimang koboroko, kapé dun, odokké nitom monam banyi ba malingok sin tanbonungku. Édémpé silo ngoluké leké mopun, ngoluké Konoklota Doley, baimé silo ajjoko ngo Majuli Goromur sopé gíla ajjoko ríksudung. Silo ngo bím ríksudung régama, ngoluké onathar mopun, odokké ngoluk Mising dírbí som aipé méboné, ngoluké Amiya Kumar Sirang sir ké ukum so ajjoko, ngoluké Konoklota Doley baimé ajjoko ríksudung. Bím silo bíkké ukum arangé, ukumé okolon, odokké kapé dun, ainam aimang ajjok sin luposunam koye. Émpidaggom, édém bulu mimangor apé popé ngo, baimé Dilip Taid Official YouTube channel sopé, ajjoko kumríksu popé. Bainom Dilip Taid Official YouTube channel sopé kumríksudung. Ngosin kumríksudung. Sangola dungi bai? Jene tene tura dubone na, médír mésong arado. Dakom bai ba ajjoko régam kangkin supo. Ngo kumríksudung Mising régam, appíng video channel lopé. Ngokké amin Konoklota Doley. Ngo supak bíro sok Dilip Taid bí mabomna gínam sémé ngo aipé mépora. Agot dokké ngokké nitom tomnam kídídém ajjoko mobitei kamna bí. Asinang odag émna siro mal gíkunam sém ngo kapé méyum surakbon. Aipé mépora. Ngo supak sin dekko nitom molída.